Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel kami, channel Raga Manfaat. Pada kesempatan kali ini kami akan memberikan informasi tentang manfaat atau khasiat dari tanaman ini ya, yaitu bumbu dapur ya teman-teman. Itu semua juga tahu ini itu bawang merah ya teman-teman. Bawang merah ini tentu banyak khasiatnya ya, tapi kami akan membahas salah satunya saja. Sebelum kami lanjutkan apa dari manfaat dari bawang merah ini dan seperti apa mengolahnya, silahkan untuk terus mendukung channel ini dengan cara like, share, dan komen, dan terus ikuti dan tonton video kami. Dan yang belum subscribe silahkan untuk subscribe. Kami ucapkan terima kasih. Oke, kita lanjutkan. Ini bawang merah bisa untuk mengatasi atau mengobati demam, batuk, pilek ya untuk anak-anak ya teman-teman. Jadi anak-anak kadang pilek, kadang batuk ataupun demam, ini bisa diobati dengan cara ini. Bagaimana cara mengolahnya itu gampang sekali ya teman-teman. Jadi cukup siapkan bawang merah ya, merah yang segar, dan cuci dulu sampai bersih ya. Setelah itu kita iris-iris tipis ya. Oke, seperti ini ya, diiris-iris tipis ya. Seperti ini. Siapkan 2 siung ya, kira-kira aja ya, 2 siung bawang merah ya. Ini udah iris tipis ya teman-teman. Setelah itu kita masukkan ke wadah ya, kita siapkan wadah yang bersih juga, kita masukkan ke sini ya teman-teman. Lalu kita siapkan minyak telon ya, atau minyak seperti ini juga boleh. Kalau ada minyak telon ya, karena kita mau untuk anak-anak ya teman-teman. Jadi saya pakai contohkan pakai minyak kayu putih aja. Lalu kita teteskan ya. Lalu kita diamkan beberapa saat, lalu ditaburkan atau ditaruh di beberapa bagian tubuhnya ya, dari sini ya. Bisa di telapak tangan, telapak kaki, punggung, dan ubun-ubun ya. Dan untuk yang di telapak kaki ini kita taruh seperti ini ya. Setelah seperti ini dipijat ya, dipijat pelan seperti ini, dipijat pelan seperti ini dari kaki si anak itu, lalu dibungkus kaos kaki ya teman-teman ya, seperti itu. Oke, cukup sekian, mudah-mudahan channel ini bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.